To je osnov ovog posla. Istinita informacija. Ako hoćeš da radiš ovako i ako ne želiš da budeš u nekoj službi, i ako radiš u službi, znači svi imaju vlasnika. Svaki medij, ja sam vlasnik svog medija, ja ću govoriti kakva će biti uređivačka politika naša. Ali ta informacija u konačnici mora bude tačna, koju plasiraš u javnost. Iako postoje modeli spina, modeli propagande, ali tu onda svjesno ulaziš u to. Ako hoćeš ozbiljno da se baviš ovim poslom, onda moraš da znaš da tu informaciju moraš da ispitaš do kraja. Bojim se da smo došli u vrijeme kada imamo površno novinarstvo i novinarstvo u službi, da smatraju novinari ili oni koji sebe tako zovu, da je napasti nekoga ili konkretno napasti vlast objektivno novinarstvo. Nije. Objektivno je novinarstvo ako ti tu osobu ili instituciju pitaš, istražiš do kraja i nemaš ni problem, ni strah, niti obavezu prema nekom da to plasiraš onako kako jeste.